Dalan. Kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 17. No ikam tinapanglaw, kasla ni Yahweh tinangtudam, kat subadan na kanto ti Apo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Ay naarman, talaga nga awanen. Malugin to'y negosyo na. Manipod pimanaw jenalaing aparaluto tayo. Arig na awanen ti umaymangan dito'y pwesto tayo. Kasano tayo laangan no kastoy? Anya nga rod ti maaramidan tangay baket. Kayat damat ti mapanmangan iti batog tayo a restaurant. Awan ka di pa'y tinagaplay abaro a para luto. Awan pa'y nga rod. Bareng makabirok ta ko maitikas iti pimanaw a para luto tayo. Adda ka si ti Diyos baket. Amok asaan na tayo abaybayan. O, darasan nyo ti mga nanang, tagtumar kayo iti anggasyo. Maladaw tayon amapan iti restaurant. Apay apadarasan nak, si Kaloyda. Darasan nyo nga minti agngal-ngal, ah? Ay, magtangan nga rod matingiwat ko. Nagadulak at arason yun, aya. Darasan nyo ko na, saan kayon amakisinungbat? Arman, humay ka man dito, itakaap-apanak manen ti asawam. Kanayon latan anapudot ti ulo na. Apay manan aya. Ibagbagak adarasan na timangan. Ngem imbes adarasan na, makisinungbat pa'y lakanya. Anusam ka din ni Nanang Loida. Amumat bakatan. Puro panagan anos ti bagbagan. Ay na, makauma. Maibusan ti anos ko. Ala, siya kung timakamu ka ni Nanang. Inkagrubuatan, tapno saan tayo amaladaw. Oy, Flor, darasan mo ti aggunay ditang. Apay mananasyak tinakita yo, mama. Tapno aggigidan tayo arumwar ah. Itulod dakan, ije pagadalan nyo. Saan kayo pa'y mata nakarubwat? Apay apadardarasan dak. Ibagbagak laeng tapno di kantuman agpapaura yun. Wen ka di, mama. Awan pa'y agsapa, saan kayo nga agungongat? Kasano? Puro parikot amin. Makarangring adangdanggan ti boses yo kanayon nga agungongat. No saan mo akayat ti makangag? Darasam ti aggunay. Basit pa'y mo ti customer. Rumuarak pa'y, tay nakagpaangin di tarwar. Saan ka nga rod nga umadadayo ah? Ang mga nupumano ka manan. Hindi taak lang ruwar ti restaurant. Ano, sige nga rod. Sige. Ay, anya nga ta ti aramidak. Tapno pumigsa man ang ti restaurant ko. Ay, manon abulan na nagkapsot. Saan mo ta na maparwar ti abang na? Ay, pagtakderak pa'y lang dito ruwar. Talagang adumanan ti tao iti batog mi a restaurant. Idinto tada kami. Man-mano ti customer. Ay. Palimos, kabsat. Pangaasim ka di ata ikanak iti pagkaan ko. Mabisbisinak. Ha? Apay. Awang ka di ti pamilyam? Apay ngagpalpalama ka? Awan. Agpalamaak ayan adda pamilyak apagdawatak. Sa di nang orad pag nanadam? Adda kariton ko apagturturugak. Ayan nga, dagiti anak mo. Awan pa'y anak ko. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay sa akon nga agbibihag. Ay, una yan. Kunak adakkel ti parikot ko. Nga maadapay gayam dakdakkel nga amang ti parikot na. Kuha kapsat. Adoy, sa nga gasot. Inkamangan. Ay agyaman aklaunay. Ay, gayam. Nalipatang nga dagayam restaurant ko. Umay ka, kapsat. Mangan ka dita restaurant. Pagkaan mong tulangan intun bigat dayta sa nga gasot. Ay agyaman akunay kabsat. Anya kamutan? Awan lang arudan ti customer asumra.
Pinakan mo pa'y laang mat dadya babae iti libre. Apay asaan mo a pinagbayan? Ay naloy da. Narigrigat tibiyag dayjay ngam data. Awan balay na. Matmaturog laang iti kariton. Awan bibiyang ko. Saan mon a problema dayta? Problema dayta ti gobyerno. Maasyanak nga rod mo't bakit? Kat, saan ka amaasyan iti bagim? Saan ka amaasyan kada kami a pamilyang? Uray kaskasano, mangmangan tayo pa'y mat iti mamitlo iti agmalam. Dayjay nga agpalpalamangay. Nasaya at siguron, numangan iti maminsan iti agmalam. Kat, urayam pa'y amapasamak amangan tayo iti maminsan iti agmalam. Tila pagparparikutam, pati agpalpalama pag problema ampay. Ay naloy da. Nasaysaya at titumulong, ngam ti matultulungan. Ibagam ko mga ang agsapol iti trabaho na. Saan kat amang namnama iti malimusan na. Sadot kit di ah. Ada babayadak iti pagadalan, mama. Babayadan manan? Apay nga gunget kayo ngay. Basol ko ayan, no ada bayadan mi. Anya kayo matan, mama. Kasano? Kat kanayon latan akasapulam ti kwarta? Sumardangak latan nga agadal, no kastamat laang. Ay sana? Matlagayam. Ibagayo laang, mama. No nauma kayo namang papaadal kanya. Ay naanak ko, saan mo't akasta? Ay, pasensya ka, no kanayon anak pudot ti uno. Saan mat kumasyak ti pagpupudutan yo, ah? Kita-kita, enak manin namang mangan. Intun madamdama. Agung ungat ka manay. Una andak mo't Amangan ko nak, no isa ron una kapag pupudutan. no addala ko makadwayo amabati dito'y balay. Uray saan kayo kuman asumursurot iji restaurant. Kinunak mo't ngamen, akabaelak ti agbati dito'y balay, nga agmay-maysa. Gamsaan nyo mo't akayat. Narigat nga rod nanang. Nang runakit adda kabkabaw yun. Amangan numalipatan nyo tilutlutwen nyo, nagluto kayo iti kaninyo, kat makapuor kayo pa'y. Day taka, tagkabaw ngamen ti pagkitkitaan nyo kanya. Kat talaga mat ngagkabaw kayon. Ay, da kayo ati agkabaw. Mabambanog akanayon na sumursorot iti papapanan niyaw. Aganos kayo ah. Tawan mo't maaramidan tayo. Malakit din, darasin nyo timangan. Kunakot apadarasin nakmanin amangahan. Nukunak adarasin nyo, darasin nyo. Ay, naimbag nga oras mo, madam. Adda ka manen? Di mo kunaan nga umay ka manen makipangan. Ay, mabalin ka day, madam. Uray sa bawlaang ti sidaak no iso. Apay ngamin asaan ka nga agtrabaho. Tapno saan ka adumaw dawat laang iti kanam. Awan mo't mayat amangawat kanyak, madam. Adamo dyan nagtrabahwak ide akas babaw nan. Ngam maminsan laklaang mo't apakanan iti agmalam. Saka nagadaw ti patrabaho da kanyak. Kanayo nak amabanog ngam di da mapakanan iti husto. Awan sweldom nga ititid da. Awan, madam. Apay ngamin asaan ka nga agkid daw iti sweldo. Damot kapkapoy ti utek mo ah. No agtrab-trabaho kalatan nga awan mo't sweldo. Umanay ko man nga da pagturugak ken pakanandak. Ngam di da mapakanan iti husto. Saan ko na problema dayta? Ala, mapankakit di agsapol iti pagtrabahom nga da sweldom. Tapno adda igatang mo iti kanam. Awan maitid ko akanam. Ay, maasi kayo kadi kanyak, madam. Awan mayat amangawat kanyak. Nagadumot a requirement sa kidkid dawan ti pag-aplayak. Maluglugi ti restaurant ko. Kas makita mo't, awan matatao. Sa ita, kayat mo ti umaymangan iti libre. Ikanak nga ro iti trabaho, madam. Anya? Uray awan swildok, basta pa kananak. Anya? Di kang runaan at trabahom kat bantayam ni nanang. Agdalos kamutan kan aglabakan numasangom. Ay, wen, madam. Sanaya kon iti trabaho iti balay. Nasaya at mat nga rod no kasta.
Adda bakan ti akwarto dita. Mapanmulinisan ta iso ti pagturugam. No kasta, adda kwartok, madam. Katwa na. Sa dino nga rod ko mati pagturugam ngay. Kunak ano, aga plagak ija kusina. Kasta nga minti ikas-kasta ja amok ide. Bastag singsingpot ka. Saan ka nga agar aramid iti kalukwan? No saan mo akayat nga ipapulis ka? Ay, wan, ma'am. Nasaya atak-atao. At damot ten makabulan ni Maring. Itad mo nito sweldo na. Anya sweldo? Saan mo't anagkid daw iti sweldo? Ikak kano iti trabaho, basta pa kano. Kaasimot. Kasanumat ang makagatang kadagiti masapsapul na kat ultimo piso awan kwarta na. Una, ngamang-mangan mo't iti husto. Day talaang mo't kayat na. Wen, ngam nagagat ni Maring. Ikam kidi iti sweldo na, takaasimat. Malaman lang, no saan laan nagagat, jak kumaikan. Sir, imasidaga kada kayo. Tada kayo kano ti aking kuko iti dito a restaurant. Siyak ngagpaiso, apay ka di. Agaplayak ko ma, sir. Ha? Saan min akasapulan ti trabahador? Ta kompleton ti trabahador ko. Agpakpakasyak, sir. Awan trabaho, kat papanawan da ko ni di boarding house ko. Anya? Kinunakmatan ngawan bakante. Maasi kayo kumamit kanyak, sir. Agpakpakasyak. Tulungan da kumamit. Manon tinagaplayak, ngam awan tinangawat kanyak. Alaman langan. Tulungan ti para inaw. Tauray dua kayo na para inaw. Ag sinublat kayo. Ay na, agyaman ako na, sir. Agpampanunot ka kadi, Arman. Apay anangala ka pay laang iti dishwasher, kat addala nga roden dishwasher tayo. Maasyanak nga rod, bakit? Awan kano ti mangawat kan kuana. Sakat papapanawon da ije boarding house na. Kat problemam pay itaday ta? Hambay amlat ta ka din, bakit? Kaasimat. Tinasken, makatulong ta. Awanan talang arudan. Day tapay laang tumultulong ti ammom nga ramidan. Saan adakas ti tumulong? Saan adakas? No saan ta kumamit nga grigrigat? Saan tapay mat nga agrigrigat? Hay! Jak amukan ka, Arman! Ay na, bakit? Bayam kadilatan. Makatulong tapay. Ay, talagang awan pa'y nasaya at amapaspasamak itan, Arman. Saan amakastrak ti agmay-may sa para luto tayo, tana ospital ka no ti amana kat awan agbantay. Kasano nga rodan? Alangan amang rekap tayo. Saan amabalin sayang ti aldaw, karkaro saan amapastrak ti abang tayo. Anya nga rod ti maaramidan ta, no awan mat para luto. Ay, awan pa'y nasaya at amapaspasamak. Excuse me, sir. Madam, aday baga kada kayo. Anya day ta? No saan yung akayat ti mang rikap? Uray siya akong ti agluto. No kayat yo. Ha? Amom ti agluto? Amok mat basit, sir. Apay, adda experience mon nagluto iti restaurant? Awan pa'y ma'am. Nakitak matan amin ti adda iti minubukyo. Kat kabalak mat alutuin. Sigurado ka, anaimas ti lutom? Amangan no saan met akayat akanan dagiti customer ti lutuam. Padasan tayo laeng, ma'am. Nakunamot datatang ken nanang analaingak ngagluto. Kaya't dak ko maapagadalan iti may papaniti panagluto ako ruso. Ngam gaputan na sapad mo tapimusay. Sana natuloy day tangara paapda. Alang rod. Padasam asikat ti agluto. Manulang nga aldaw anisel mo ti para luto. Ang kita bakit? Kasla umad adu ti umay mangan dito eh. Kunak no syakla ang tinakadlaw. Ngam oray magayam sila. Manon nga aldaw amad-madlaw ko nga umad adu ti customer tayo. Gapo day takin ni Selmo. Nalaing gayam nga agluto. Kita pag numaranta gayam ni Selmo. Asaan mo idi akayat nga alaak nga agtrabaho kadata. Manipod ita, ingato kon ti sweldom. Ket si kamot ti agbalin akok mi. Ket sapay la kuma, ta saan ka apo mampanaw.
Anusam ko matiagyan dito yung restaurant mi. Ikarik, madam. Sa anak a pumampanaw. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kada kayo. Gaputa inawat dak idi, nga oray saan yun akasapulan ti trabahador. Kat day tamot ti pagyamyamanat. Ngamin, nalaing kagayam nga agluto. Dahito'y siguro ti inted ti Diyos at talintok, madam. Gapukan ka. Imadumanan ti customer mi. Mayat gayam ti tumulong kadagiti awanan, Arman. Ngamin, kitaam ti naisubad kadata. Gapo iti panang nga asim kadagiti agkasapulan ken awanan. Wanloy da, pakat. Ti Diyos ti makaamu amang subad, iti anyaman a kinasaya at amaaramidan. Ken uray ni Maring at tinulungan ta. Saan ta aparikot ita? No di kat dakkel a katulungan ta. Gapo ta malaksid a nagagat. Naanos pa'y ken ninanang. Sursurwon tayo ti tumulong iti agkasapulan iti tulong tayo. Takasta ti pagayatan ti Apo anamarswa. Kat ipaaynan tumat ti bendisyon kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 20. Awan masakbayan ti dakes a tao, ket awan namnamaan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Daytoy laang ti sweldom, Oscar. Katanusam agyaman ka pa'y kiti Tada maitid ko ken ka. Adda pamilyam, Oscar. Panunutam kumamat akurang daytoy nga iniyawat mo. Amumat nga agad adal ti duwa nga anak ta. Agtrabaho kamat ngamin tapno saan lang at isweldok tinamnamaam. Talagang agtrabaho akon, Oscar. Gaputa urayan niya ti aramidak. Kurang tititad mo a sweldom. Mas daawak ka no sa dino ti pangipipanam iti sweldom. Oy, awan karbengam amang question, no sa dino ti pangipipanak, tasak met ti agbambanog, saan kat asika? Panunutam kumamat ti pagrabangam, kas padre di pamilya. Inikan ka lang arudan, nagadupay lasaom. Inton maminsan, awan ton ti mauray mo, nga itad ko ken ka. Nasayaan mo tadakan, Oscar. Kailiw ka ngamin unay, Daisy. Uray siyak mat. Kailiw ka matan. Kan awanin kwarta. Sigurado ka kadi, ngawan sa bali ang lalaki itibiyag mo, no di siya klaan? Promise, si kalaang ti ay ayatag, Oscar. Siguradum lang dahil Daisy. Tadyak kaya ti malukloko. Sa anak nga agsapul iti sa bali, basta maited mo amin akasapulang. Iso man ter aramidak. Kurang pa yung itad ko iti asawa. Gaputa sikat ipang pangrunat. Rumbang laang, tano saan mo ang maited dagiti kasapulak? Talagang agsapulak iti sa bali ang makaited iti kasapulak. Sa dino tinagapwam, Delia. Iti trabahok, nanang. Apay, adda trabaho. Adda, nanang. Apay mat ngay tagtrabaho ka. Kurang mati maititad ni Oscar asweldo na, nanang. Ne, apay mat akurang ako nam. Ka nagdakkel mat isweldo na. Pangipipanan na ngay. Tsaka mo, nanang. Awan ka no ti karbangak amang question. Taiso ka no mati agbambanog. Ay, madiday ta. Mabalin aya saan kang agdamag kat agasawa kayo mo. Day tangarod, nanang. Ay nano siyak saan ang mabalin ti kasta. Baybay aklatan, nanang. Tapno awan ti apa. Ala, bayam tasyak man ti makisao iti anak ko.
Apay a pinagtrabahom ti asawam. Saan aya nagdakkel ti sweldom? No kasta, nagipulong gayam kada kayo. Saan a nagipulong? Ngam nasabat ko ang nagkapoy ti trabaho na. Takurang ka no ti itid mo asweldom. Nasaya at met, no nakabiro ka ni ti trabaho na. Tapno sana ka na yun amang namnamalaan kanyak. Asino kumapay nga ron ti pangnamnamaan na no saan asika nga asawa na? Bayan yung agtrabaho. Tapno mapadasan naman ti agrigat nga agsapol iti kwarta. Apay, sa dino ngamin ayati pangipipanam iti sweldom. Ay nananang, siyak ti agtrabaho. Iso nga awanin ti pakibiyangan nyo no pangipanak iti kwartak. Amangan no adamot ten kalukuan nga aramidam, Oscar. Iso akurang ti mait-itid mo iti asawam. Tatang, tulungan dakman ang mga ramid iti assignment ko. Anya? Sikat ti agad adal? Apay nga ramraman nak dita. Aramidam asiksika. Ha? Apay, sandak akayat at tulungan, tatang. Awan ti amok iti dayta. Iso adi nakiramraman. Sige nga ro, tatang. Urayik langan ni nanang. Taiso ti pagpatulungak. Nasaysay at pay. Ala, panawan nak ditoy. Takayat kon ti maturog. Apay nga takas dyan ni tatang. Kasla sana ka napatagkan kwa na. Sana kas ka ni nanang. Love na ta. Nantlaw ko matlaang dayta, manong. Saan na ta akay kayat ni tatang? Kasla saan na ta alaw? Apay nga ta. Ijak mo. Damagam tuman ka ni nanang. Di nakpay kayat at tulungan iti assignment ko. Isungarot asanak nga agpatpatulong kan kwa na. Gaputa amok asanak atulungan. Kaya't ko ti agpatulong ka ni tatang. Tapno makainan ako man ni nanang intun sumangpet. Saan mo ka di nga mo nga aramidan ti assignment mo? Saan nga ro? Sige, urayam latangarot ni nanang. Thank you, nanang. Nalpas matlangan ti assignment ko. Alang arod, mapan ka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, anda pa'y mandamagak. Anya dayta. Apay ni tatang. Kasla saan nakalav. Ha? Apay mata na damag mo dayta. Kasanumat ngamin. Nuwag pasuro ak iti assignment ko. Saan nakakayat at tulungan. Masadot laeng ti amam. Saan akayat asawan saan nakaalab. Kasta nga ta, nanang. Wen. Mala, mapan ka maturugan. Sige nga ro, nanang. Good night. Good night, mat anak. Tatang, ikandak man iti kwarta ka mapanag-eskwela? Apay asak man ti pagdawatam. Dumawat ka akin ni nanang mo. Kanayon mat ngamin ani nanang ti mangmangtad iti kwarta kada kami kan ni manong. Da kayo kumamot at timangtad iti kwarta kada kami. Awan kwartak. Inted kon kay ni nanang yo. Kunamot ni nanang. Saan yung ikan iti kwarta? Nagubingan ka pa ilaeng. Ngam nagadun ti bagbagam. Oy, saan anasaya ti kastang ugali ti ubing ha? Ibagbagak laong mutyag paiso, tatang. Apay apulos magtangawan iyawat mo kanyak asweldom, Oscar. Kasano? Ket no dayawat ko. Ket nagadupay lang nga reklamom. Sa dino nga rod ti pangipipanam iti sweldom. Wano, ada babaem. Awan babae. Awan babaem. Ngam awan mat mayawat mo asweldom. Awan mat bisyom. Ngam ultimo ka nam kat syak mat tan amin ti aggastos. Nasaysayat langan no pumanaw ka, no kastamat lang awan may tulong mo kanyak. Apay apapanawan na, ket balay kumat daytoy. Nagrigrigatan tamat daytoy adwa. Mangtad ka nga rod para iti may gatgatang ko iti kanam. Ket nang tedak kan, apay, naibuson dayjay. Makabulan ng tinapalabas, manipod idi na udi nga inikkanak. Manulaang matjay nyawat mo. Kurang pay day akinnan mo iti makabulan. Ita, damagam no na ibusan. Oh, antoy, 5 gasot. Kurang day ta. Ibaon mo day ta 5 gasot mo, ta iso ti agluto iti kanam, kan manglaba ka dagiti lupot mo. Anya? Anya ti
Oscar aramidam ditoy. Ang mga nukalaat nga umay ni Oscar. Kailiw ka nga minunay yan, Daisy. Ay, sika talaga. Apay asaan mo nga imbagbaga nga umay ka. Pasensyakan. Ngam talagang amin akailiw kan. Pangasim ko ma, paunagan na ko na. Ngam saan ang mabalin nga agbayag ka. Narigatan. Ang mga numaabutan na kapay ni Oscar. Nupudno asyak ti ayayatam. Pastrakan na kumamat, Daisy. O sige, pastrakan ka. Ngam saan ka nga agbaybayag ha? Nalawag ka di, ha? Wen, ikarik. Saan ak ngagbayag? Apay kay. Awan mo't nalaba na badok. Naglaba mo't ni Delia idi kalman. Ngam apay akawas dala ang tilinaban na. Jenny! Umay ka man dito ay. Darasam. Ayan, tatang. Apay ka di, tatang. Apay asaan alin na ba ni nanang mo dagiti badok? Diyak mo, tatang. Ala, sikat yaglaba. Labaam dagiti badok. Diyak mo ti aglaba, tatang. Di nagtupay paglablabaan ni nanang. No kasta nga rod, sursurwam ti aglaba. Ti umunang aramidem, sa bunam dagiti bado, sa mo banlawan, nalawag? Diyak kaya, tatang. Da kayon amoyo mo't ganyam ti aglaba. Ha? Oh, di da kayon ti aglaba. Aglaba ka kunak ni. Kaya't mo ti makaraman. Ay, sana, tatang. Mala, aglabakan. Darasam. Wan, tatang. Apay naglawak mo mutin dagiti di kolor kan puraw. Kitaman, naalyanan ti puraw. Imbagak mo't ngamin adyak amo ti aglaba, tatang. Ngam ipapilit yung mat ngamin nga aglaba. Hey! Awan ti amumat nga ubeng. Hey! Dati awan amuna. Amumat asaan pa'y ang makalaban ni Jenny. Tamanula ang titawan na. Apay ngamin asaan mo alina ba ang dagiti kawis ko, ha? Ada trabaho kun Oscar. Iso asaan kan akabailan nga asikaswan. Iso ama kaammo kamatan iti bagem. Total, bukbuko damatlaang ti sweldom. Salbagkit di ti kastoy. Kan mabalin ka di? Saan mo apagtrabahuan dagiti anak ko, taubing dapay. Kan di mo gamdan ti mangkabil ka dakwada, taidarom ka no aramidom dayta. Aniya? Saan mo lang arudan amay pa ay dagiti kasapulan da? Sa ita, ranggasam ida? Naglaing kan nga ama? Apay asaan ka nagluto, Delia? Nagluto ak. Ngam kanan milaang kadagiti anak tati inlutok. Nalpas kamin anangan, iso nga agluto kamatan iti kanam. Anya? Mapan ka gumatang iti iluto makanam. Taawan mat inted mo kanyak apaggatang iti makan. Ay na, salbagkit di ti kastoy abiyag. Pumanawak man langan. Ala, pumanaw ka. Kat uray saan kan nga agaw awid. Awan tumatlaang may tultulong mo kanyak. Nukasta, mabalin na dituyak ang maturo. Mabalin, saan mat siguro nga umaitan ni Oscar? Takaano laang mat nga imay? Nasayat mat, tapno matagi kwa ka iti agpatnag. Mabiit lang nga ron, taitrangkak lang ang tiridaw. Diyak samat na ilak itay. Bay ampay lang. Siyak ton ti mangilak inton madamdama. Sa nabalay, tako na mat, asaan nga umay ita ni Oscar. Di nakmatlangan asikason ni Delia. So nga gawid ako ni Tayan ni Desi. Ibagak ngagsina kami ni ti asawak. Tada kami tegdan na. Total, isumot tan ti pangpangtedak iti sweldo. Asidig ako ni ti pagababangan ni Desi. Darasak pa iti magna. Tapno makadano nakadagos. Saan ka di naturog dito'y ni Oscar idirabi ay Delia? Saan nanang? Pimanaw. Ay. Apay ka ti. Anda na damag ko at iniliw ka no dagiti pulis. Kaputa nakapatay kat duapay ti pinatay na. Anya, asino ti pinatay na nanang? Anda ka no kabit na nga agnagan iti Daisy. Naabutan na ka no iti boarding house ti kabit na. Nga da ka dua na lalaki. Kat pinatay na idadua. Diyos ko, anya ka din dahi tayo mapaspasamak ka ni Oscar. Amang ano dahi jay ang babae iti pangpangtidan ni Oscar iti birok na. Malata mapanak itay jay presintaw.
Anya ka din daytoy ngay nararamid mo, Oscar. Apayanas kan a pinatay mo, ida. Binaybay amlat ta kumaidaan, tadamat asawa kan anak mo arumbang ngay pangpangrunam. Nagsipngat nga minti pa nagkitak idinangag ko ti katawa da Daisy kan ti lalaki na. Manipod iti kwarto. Ni Daisy ti pangpangtidak iti amin asweldok nanang. Ngamlino ko nak. Ay na anak ko, apay ngamin ang nagbabae ka pa'y laang, katadamat pamilya. Dip-dip pag ti babawi kita nanang. Awanan maramidak. Nalpasan ti amin. Sigurado ang makulong ka ititong palbiag. Kaputan na dagsan tinaramida mabasulan ako. Sangot pinagbasulak nanang. Ay na anak ko, anyan tinararamid mo itibiyag mo. Ibagayo ko makin ni Delia. Tao may matagpasyar dito inanang. Kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan kan ko ana. Kastamat din kadagiti anak ko. Gaputan na baybay ak ida, gapu iti babae. Saan ngamin anasaya at tiag babae? Kitaam, iso tinakadadaulan ti pamilyam. Kanday tapay tigapuna anak akulong ka ita. Ay, una yun, tinararamid mo, anak ko. Ti padre di pamilya, rumbang nga ipamaysana ti pamatag kan panagayat na iti pamilya na. Kan laglagipan, ano dakas ti inaramid mo, dakas matla ti ibunga na. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 8, versikulo 15. Ngarod, patsak unay arumbeng agragsak ti tao. Mangan, uminom kan aglang ay laeng ti aramiden na iti day ti abiyag. Daytoy ti mabalin na nga aramiden iti baa ti panagtrabaho na, baya ti inted ti Diyos a panagbiag na dito'y lubong. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Talaga gaya maselebraram ti panagkasangay mo, Angie. Uwan tapno mapadasak mo ti maselebraran ti birthday na. Inimbitaram ka di amin na classmates tayo? Katuan, agraman dagiti teachers tayo. Inimbitarak ida. No kasta, adunto ti tao dito'y balayo. Umay kantumot Kaduna, alangan asa anak nga umay, katag best friend ta. Wan, umay ka. Tapno makitam daan ti kan uncle ko abak nang. Jay akin balay, iti kadaklan a balay di tatuktok ti bantay. Wan, ni uncle ko jes istoryaak a super baknang akabsat ni nanang ko. Tantanawak laang day tadakkel a balay di tatuktok ti bantay. Nakapan ka kadiditan? Wan, kan mapanak to, tamapan ko ida imbitaran. Kunadamat anak abut-butang kanu ti mapan di ta a balay. Apay ko maamabutangak, kat kabagyak mat ida. Sa bagay matkit di Katsapay kumaa, tamaimbitaram ida. Nanang, di nakadikuyugan ang mapan mangimbitar kada Uncle Usep kan Ante Melinda iji balayda. Ay na, si Kalatan Angie, tanagado ti as-asikaswat dito'y balay. Madantanagan akmat ngamin. Kaanya ko matipagdanagam, kat kabagyam mo't ida. Ibagbagada mo't ngamin anaungot da ka no. Naungot daan no sa bali a tao. Sa anak mo't ngamin ang close kadakwada. Iso nga rod nga imbitaram ida, tapno agbalin kayo a close. Jak pay kid di malagipon
No kaano day di nauda na panda nagpasyari di balayda. Ay na, nabayagan day di. Basit ka pa'y idi. Bining, pinakan mo ka din, dagiti aso. Wen, ma'am, nalpasan a pinakan ko ida. Apay nga rod, akas lamabisin da pa'y laang. Kastada mo't, ma'am. Oray kalkalpas da anangan. Kayat da, manganda manon. Kunak matkan ka, apakanam ida iti husto. Wen mo't, ma'am. Pinakan ko ida iti husto. Nagado-adog food ti inted ko. Dog food laang? Anya nga iti kayat yung nga ipakan ko pa'y asabalay, ma'am. Dagita nagado a karne, ijay ref. Ipakan mo kadakwada. Ay, ma'am, jak pa'y ngamin nangal daw, kaanay maluman. Mabalin ka di amangala ak iti sidaak akarnay di taref. Apay, saan ka nagbalon? Nagbalon ak ma'am, tay sumot ti tungtungan day ta. Ipakpakadak laeng, numabalin amangala ak iti sidaak akarnay. Ay saan? Agruam kamatan. Ipakan mo amin kadagiti aso. Ayun, ma'am, no day tati kayat yaw. Pakanam dagiti aso? Diyak kayat amabisinanda. Wan, ma'am. Ay, unay ka dagito'y nga amo kun ay no adda kinuntes iti kinaimot. Isudan ti champion. Nabanuga ka nagtrabaho. Di mon tumat ngamin kayat ti aglangan. Uray may salaeng nga aldaw. Jak mabali na baybay ang tinegosyo ta. Anya pa'y laaya ti kayat mo. Magatang tamat aminan akayat ta. Adu akwarta, Melinda. Saan ka diya day tamat ti arapaap mo? Wen, ang mabambanog ka una yan. Pasaray ijay pa yan opisinam ti pagturugam. Jak agtalek kadagiti trabahador. Amumeten no awanak. Agtug-tugaw dalaeng. Sayang met ti maipapasweldo kadakuwada. Impay sagana kun ken ni bining ti pangrabyanta. Sakbay anagawid. Nasabat ko ni Bining di takalsada. Magmagnagayam nga gawid. Wen anusan na ti magmagna. Una na siguro asar denga kat itulod ko ay di balayda. Di mo aramidan ti kasta. Tamarwam. Ay narigat no mayruam. Ugalyan nanton ti dawat adawat. Sana kasumra kinton bigat. Dituyak lang balay, tagi nanak. Siyak tumat nga rod, ti rumwar. Sa dino ti papanam. Mapan kami agmadyong kadagiti aamigak. Nabayagan a plan-planuan mi daytoy nga aramidan. Hey! Hey! Salaki! Ay, di kay la sumardeng ataol-ataol. Sabi nagdadakkel na gito nga aso. Nagrigat ida pagsardengan nga ataol. Addan sa tao. Agun-uni mo ti dolbay. Isumulagayam ataol-ataol na gito nga aso. Ay, inakman kita Ay, asino nga taaya da ito bisita. Naimbaga bigat yun, Ana. Kastamot kan ka, basang. Anya ti masapol mo. Kaya't ko kumakasarita ni Uncle Usep. Kabagyam ka day. Uncle ko amis mo, Nana. Kabsat ni nanang ko. Ay aguray ka. Saan ka pa'y nga umunag Ipakadak pa'y kin ni sir. Sige, Nana. Aguray ka dito irwar. Dadakkel dagiti asaw. Kagatenda ka no ipilit mo ti umunag. Bisita? Asino day ta bisita? Kaanakan nyo ka no uma't, sir. Balasitang. Awan ti amok akaanakak abalasitang. Amangan wag palpalamalaang dayta. Anagpabigbig akaanakak.
Aywan anya. Anya tinagan na. Ay, jak mo't na damag, sir. Agsubli ka ket papanawam. Diya kaya ti sumango iti asino man na bisita itanghal dao. Nungay pudno akaanakan niyo, sir. Timbagak titong palam. Aywan, sir. Oh, apayakan la at anagulimag ka, basang. Imbagaklaang matimbilin ni sir nga ibagakan ka. Ay, talaga gayam anaungat da. Ay nawan, ikarkarigatak laang tagtrabaho dito eh. Tawan pa iti sabali amabirukak nga among ko. Ngamawan puso, dagito'y abak nang. Pudno gayam timang mangag ko nga ibagbaga dagiti tattao nana. Ay, aguray ka, basang. Pudno ka di akabagyam ni sir. Wan nana, agkapsat da ka ni nanang ko. Umay ko la ko maida-imbitaran iti kasangay ko inton umay alawas. Agkasangay ka. Wan nana, ngam dinak mat kayat apastrakan. Awan mo't maaramidak, basang. Tasyak mo't tiungtan ni Sir Usep. Agawid ak nga roden nana. No adan tuwayayo. Umay kahit ulat ta iji balay inton kasangay ko. Sa dino ayati balayo, basang. Nagawid ka din, di ko na mabisita. Sir, nagawid analiday. Ay, kaasimot. Kaanakan nyo kanugayam. Anak kanu di kabsat yo ani Perla. Anak ni Perla? Sir, anji kanu tinagan na. Kasangay nagayam. Isu nga umay na kayo imbitaran. At dagaya man anak ni Perla, balasitang. No kasta, pudno akaanakan nyo ni Anjay, sir. Nupudno ti bagbagana. Wen, takabsat ko ni Perla. Ay, sir, apay amarigrigat da, idinto ta nakabakbak nang kayo. Tanagkunaken kang agdamag kay ti kasta, ha? Bining? Nagtured ka ngagdamag? Ay, sorry, sir. May sakala nga babawnan. Gatawan ti karbangam ngagdamag iti personal abanag kada kami nga amom. Nalawag? Sir, nalawag. Ay, pasensya kayon. Sige, sir, tayo nakdigusan ang dagiti aso. Saan da kanugayam basta-basta sumangulatan kadagiti tattao nanang? Nagkuna iti dayta. Di katulong da bakit? Diyak to pa'y nakita ka nakasarita ni Uncle Usep. Ay, unay mata ni Manong Usep. Nakais-istrikto ka no, nanang. Kunani nana bining. Sino anana bining? Di nakasarita ka katulong da, bakit? Bayam, siyak to ti mapan makisarita kadakwada. Kat gapo tadyak nakasarita ni Uncle Usep. Nilatan nana bining ti inimbitarak. Ay, katsapay ko mga rod tama ka umay. Oh, apay adi mo mat kinisayan, dayta ka na. Awan ganas ko amangan. Anya nga awan ganas mo. Agkakaimas dagito'y ginatang ko ataraon. Nagngina dagito'y. Amok. Ngamjak man ammo. Takasla nasuya ako namang mangan kadagito'y amakan. Anya nga rod ti kayat mo, taagurderak adagos. Kaya't ko makita ni Perla kabsat ko. Ha? Kalukwan? Mapan mo kita anday di akabsat mo nga agnanaad lang iti kalkalapaw? Nabayagan saan kami nagkitkita. O sige, makipagkita ka kunkwana. Kat dawatan na kamanan iti kwarta. Kas takot dagita marigriga tatattao. No addabak nang akabagyanda, gundawayan damutan adumawat iti kwarta. Dakas kadi, no ikak iti kwarta ti kabsat ko. Nagregregatam, ipadawat mo laeng. Agpanunot ka man anaimbag. Imay dito'y balay, jay anak na balasitang. Taanya't inaramid na ditoy. Umay na kano imbitaran iti panagkasangay na.
Saan ka amapan? Pampanunuta ka mapanak ko ma. Taday tagon daway ti panagkita mi manen nga kakabagyan. Sigurado nga ado a kakabagyam ti umatindar. Agasem ngay no amin daket dumawat iti kwartaken ka. Iso asaan ka amapan? Nagkuna nga aglangan ka iton Biyernes. At dangamin atindarak akasangay, ma'am. Kasangay laeng aglangan kan. Ita aklaang mat nga aglangan, ma'am. Palubusan da kadimatan, ah. Asino nga rod ti mangpakan? Mangdigos kan mga sikaso kadagiti aso? Kaanakan ni Sir ti ag-birthday, ma'am. Ay awan bibiyang ko. Uray pa'y asino day ta at tao. No saan da ka palubusan? Uray ikatanda ko. Anya? Mas kay kayat mo pa'y ti mapanaglang ay ngam ti agtrabaho? Italaeng mat amapanak aglang ay, ma'am. Iso apalubusan dakman no saan. Mapanak maki-birthday. Iso asaanak asumrag inton Bernays. Nagturad kan amang ibaga iti kasta? Ha, sige, mapan kalaeng. Nagadua tao dito'y balayo, Anjay. Nagadugayam ti kakabagyan mi. Apay, itamla ang amo. Wen ita lang amin makitak ida. Dagijayin dagiti classmates ta. Mapanak man makiistorya kadakwada. Sige, tatulungak ni Nana nga agasikaso. Sige. Nana Bining! Ay, Anjay! Happy birthday, basang! Nasaya atay may kayo. Adarigalukan ka. Agyamanak, Nana. Oray awan lata ko man ti regalo. Tinapatag, nakaumay kayo. Agtal na ka man. Ala, awata mo day ti regalo. Ay na, nagragsak lakit din aya day to inatendarak a birthday party ni Angie. Si kagayam di bagbagada nga agtrab-trabaho di tabalay da manong usep. Agkarkaro pa kayo unay kin ni Sir Usep. Ita, mamati ako nga agkabsat kayo. Kasta ka di. Saan ngamin ama nagistorya ni Sir? Iso adya ka mau nga addag ayam kabsat na. Saan na nga istoryaan tamarigriga taklaang mat akabsat na. Nakalpas nga min iti panagadal. Idinto tasyak, nakiasawa akmat adagos. Kasta ka de. Nabayagasan kami ang nagkitkita. Anya nga ron ngay, kastoy nga ron ti panagbiag. Uray man pa'y marigrigat kayo, tanaragsak kayo man. Kun uray pa'y bak ng dasar usip, tanaladingit ti biagdang agasawa. Naladingit ko na. Katuan, dagiti laang nagdadakkel nga aso ti kadkadwada iti dakkel a balayda. Awan pa'y ragsak ti biagda, tapuro da trabaho. An-anwanda nga iti ado a kwartada. Saan damot ama itukot numatay da? Oh, apay anagawid ka. Nalpas ka din ti trabaho. Agsukat ka, darasem. Taapay. Mapantay jay balay ni ading ko a perla. Mapan ka iti ayan dagiti agrigrig at tao. No naimas sa taraon ti kayat mo. Gumatang ta. Ibagamlaeng no anya ti kayat mo. Wen, pudno analakalaeng ti makagatang iti kayat taataraon. Ngem saanak anaragsak, Melinda. Anya. Saanak anaragsak adudwa talaeng agsangsango amangan. Taul lang ti aso ti mangmangigta dito'y dakkel abalayta. Mapan ka lang no kayat mo. Diyak kayat ti sumurot. Saan ka pilitin? Kay kayat ko lang na mapan makisugal akadwak dagiti aamigak. Ngam ti umatendar iti birthday ti marigrigat akabagyam. Italaeng ang makaatendarak iti birthday.
Taamin nga aldaw at daak lang agtrabaho kada Sir Usep. Kasta ka di, Nana Bining? Wen basang. Dinak ngamin kayat apalubusan, idi nagpakadaak. Angam kunak ano saan dak apalubusan, ikatendak laengen. No kasta? Awanin subyam at trabaho, Nana. Urayan tinapatag. Naragsakak ngay may dito'y kasangay mo. Ni, ada sumungad ako, Che. Ha, lugan mo't ni Sir Usip dayta. Ni uncle ko abak nang? Wen. Ay, madanaganak. Umay naksamot ung tanan dito ay aglamang kanjay. Inak ayaban ni Nanang. Iso tinaskin na sumango ka ni uncle. Nasaya at man ta nakaumay ka manong Usep. Dumanon ka. Kumusta ka, ading ko? Kastoy, agrigrigat latta. Arakupan ka man, ading ko. Ay na, saan ka lumaklakay manong? Gagangay, tananam ay tibiyag mo. Saan nakas kanya? Ayan na jay ka anakak ngagkasangay. Taited ko man da ito'y regalo ken kwa na. Ala, umay ka. Tapno agkita kayon, manong. At daket ni Bining nga babaunen mi ditoy. Agsango kami man nga ginom. Tadabalon ko a red wine. Aglang ay, agragsak ka iti day ti abiyag, gapo taadaan ka. Ngem naragragsak ti biyag mo no ti kinabaknang mo, kat iparanod mo kadagiti agkasapulan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yo amin papagahayam, inta ibasa ti Proverbio 5, versikulo 17. Dumakkel kuma dagiti anak mo, tapno tulungan da ka, asaan kit di adagiti gangganaet. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Agpili ka ba ni? Ti babaim, unod na kami iti anak ta. Pasensya kan, Tessa. Ngem saan kan nga ay ayaten. Ni Pilar itan, ti ayan ti Rignat. Kasano kami nga rudan iti anak ta? Pinaikat nak idi iti trabahok idi addan anak na. Ita, agbabae kalagayam. Ay katagtrabaho ka manan ha. Dakal mo ni Junior. Agad-adal pa yan. Panawan kayon, tagkabalay kamin kini Pilar. Ta isuket nga rod, ti ay ayatek. Sige, no day ti kayat mo. Makaammo ka ba ni? Katsapay la kuma. Tanaragsak kanto iti panangpanaw mo kada kami nga agina. Nasayat mat. Tapi nanawa mo dagiti aginam, bani. Gaputas si kate ay ayatek itan, Pilar. Agyaman no kasta. Anya nga iti kuna ti asawam, idi pinanawam ida. Siyempre, nasakitin akin na. Pasensya langan, no inagaw ka kadakwada. Saan na nga inagaw? Gaputas siyak ti imuna anagayat ken ka. Awan ti basol mo, Pilar. O sige, isaganaan ka iti naimas a pangaldawam. Amok asaan ka pa'y anangaldaw? Talaga asaan pa Pilar? Payasaan mo ten nga gawawid ni tatang, nanang. Pinanawan na tanti amam. Simurot iti babae na. Ha? Babae na? Addan sa bali nga asawa ti amam. Anya? Pinanawan na tan. Isu asaan mo na sapulan ti amam. Kasano nga rol din itangay, nanang? Saan ka madanagan?
Agsapulak iti trabaho. May ituloy ko kadi pa iti agiskwela, nanang. Katwan ituloy mo latta ti agiskwela, anak ko. Alan Trina. Alaan na kun trabahador mo iti restaurant mo. Kompleto akon iti trabahador, Tessa. Maasi ka kumamat kanyak, Trina. Pinanawan nak ti asawak. Sana bali. Tado mat ti customer mo. Alaman langan, ngam iti kusina ka, ha? Sikat ti agbali na para inaw. Uhan, awan problema kanyak. Kat agyaman ak unay, Ay na, maragsakan ak amang papaadalkan ka. No kastoy ka nga to dagiti gradom, anak ko. Siyempre, lalay nga kadya pagadalan, nanang. Amok ngamin amarigregatan kayo amang papaadal kanyak. Iswa lalay nga kmat. Sapay la ko mga rod, tagtultuloy ti kastoy agradom. Nanang, kat ikarigatak pa'y apangatun, Ay na, naglaing kalakit din ay anak ko. Imalak ka da kayo, nanang. Nitatang mo ti masabat ko iti dalan. Apay nga tangad da dito, Kasaok man. Tatang, da kayo matgayam. Naggapuan nyo. Adalang napan ko inala di tabalay mi. Kasta ka di. Kumusta kayo matan? Ay kat mayata. Da kami, tatang. Nagrigat ti biyag mi kan ni nanang. Ikandak man iti kwartayo, tatang. Imbag lang at dabalbalunak numapanak iti eskwilaan. Awan kwartak. Dumawat ka kininanang mo. Umanay lang nga igatang mi iti kanan mi ti masapsapulan na. Da kayo nga'y tatang. Pangip-ipanan yo iti sweldoyo. Ay kat itad ko ay itasawak. Ay, kasta ka di, tatang. At dagaya man sa baling asawa yo. Agawit ka kit din. Saanen ang nagado ti damdamagan. Nanang, nasabat ko ni tatang itay. Kasta, apay nga da dito Kunak man no adda iti lugar ti babae na. Napan ka no di tabalay da. Aywan gayam. Inla ko dan sa ngaminan ti sanikwada dito Kat nagbibingayan da kakabsat. No kasta, adda kwarta ni tatang. Dakkel ati kwarta na. Dumawdawat ak iti balunak ko may school. Ngam, awan kanumat kwarta na. Imot talaga dayjay nga amam. Uray man la ko masangagasot, di nakainik kan. Awan, nanang. Uray piso, awan inted na. Kamaudyanan na, aggraduar kan iti high school, anak ko. Un nga rod, nanang. Dandan niya ako naggraduar. Nampulos asan ang nagpakpakita kadata ni tatang. Nalipatan na tanti amam, anak ko. Iso abaybay amon. Saan mo na pampanunutan? Uray tadaakmat nga inam. Saan ka abaybayan, anak ko? Agyaman ak iti kinaanos yo, kan kinasingpat yo, nanang. Ikarik, saan kayong tumat abaybayan? Agyaman anak ko. Ngam no makitak to siguro anasaya at tikasasaad mo. Umanay ton aragsak ko. Anya ti kunam? Naikat ka manen iti trabaho? Uwin nga rod. Makaumamatan ti kastoy akasasaad na, bani. Kanayon ka maikat iti trabahom. Awan pa'y mat kwarta nga igam ko ita. Kasano? Kat gastadora ka mat ita. Ammo mat asigod agastadora ak. Ita, agreklamo ka? Agtipid ka mat ngamin Ita, tipidan na kon? Anya nga ro ti maaramidan tangay. Kat awan nga ro den trabahok. No tinipid mo kumati kwarta ang naglakwak iti daga, o di adapay ko magastusan ta ita. Oy, di mo isingir day ta abanag, bani. Ammo mat asigod agastadora ak.
Soft drinks mo man, Helen. Tay nalamiis Kaya't ko tiyag palamiis. Nagapa kayo manan kin ni Pilaran niya, Bani. Awan, pasensya kayo nakaruba mi. Namarengreng kayo iti apa mi. Nakaruma ngamin ti asawam. Gastador launay. Awan nga rod. Kinapudno na. Saan nga iso ti asawak? Anya? Adaing kasar ko, kanada pa'y may isang anak mi. Ngam binaybayak ida, gapo kini Pilar. Ay, nagalas ti ugali day ta Pilar. Anya ngay ti kinayat mo kan kwa na. Bareng agbaliw tumot laeng. Tangay na bayag kamutan nga agtrap-trabaho kanyak, Tessa. Ingato kung ti sweldom. Kan agbalin kan a serbidora. Taan nalaklaka basi ti trabaho. Anda barbaro akadwa tayo. Kat ison ti para innaw. Ay na, agyaman akno kasta, Trina. Amok ngamin nga adan iti kolehiyo ti anak mo. Amok akasapulam ti kwarta. Wan nga ron, ikarkarigatak paikit din ti ag sideline tapno laang makaadal ti anak ko. Haganos ka laang, Tessa. Numakalpas to ti anak mo, makaginawa kanton. Congratulations, anak ko. Naggraduar ka matlaangan, kat nakagunod ka pa iti pambadayaw. Gapo kada kayo amin dagitoy nanang. Gapo iti anos yu anang paadal kanyak. Patsak asaan ka amarigatan ang makasapol iti trabaho. Apaman ang makatrabaho ak nanang. Di kayat ko, sumardang kayo nga agtrabaho. Agyan kayo langan ije balay. Kabalak pa'y mati ang trabaho, anak. Basta, day tati kayat ko nanang. Diyak ngamin kayat nga agbannog kayo. Awan matlangan maganap ko kan ka, Bani. Iso na saysayat no agsinatan. Kurang sapayan nga agpaikan ka ti masusweldom. Aniya. Awan matan maited mo kanya kadak kalagatad. Agawid aklangan ijay lugar mi, ta agawid kamatan ijay ayan nyo. Ayan na nga ti pagawidak. Kat amumat nga inlako kong titawid ko. Kat intad ko ken ka tinaglakwak. Saan ko abinukudan day jay akwarta? Tapno isingir mo kanyak. Naigat-gatang matlang itikin nanta. Ita ka di pa'y apanawan nak. Talakay kan baketan. Anya nga ruti kayat mong aramidak. Ibantay ko tibagikan ka aging ga amatayak. Kasano ako no panawan nak? Makaamo kamatan itibiyag mo Umutangak man iti may sa kilo abagas. Kan may sa sardinas, Helen. Bayadak to into nagsweldoak. Nabayag matan, ajak nakitkita ni Pilar. Nag-awid na ni J. Lugarda. Pinanawan na kon. Ne, tapay ngay. Gaputa jakon may kanitidak kalagatad. Sa anak mo't ngaminan akas idi, ang napigsang nagtrabaho. Ita, mapili langan ti trabaho, talakayak matan. Ay una yan. Ita si kan tinakakaasi. Ang may sakan. Huwag nga rod, Helen. Ay ayak ti bagik. Ngamawanan maramidak. Dusak siguro na ito'y. Agawid kan iti ayan ti asawam. Patsak akagurad akon. Gaputa binaybay akmat ida nga agina. Sumardang kayo kuman nga agtrabaho nanang. Siya kung timang tad iti kwartayo. Sigurado ka? O nanang. Bakit kayon? Iso nga agina na kayo matan. Alangarod. Agpakada ak itinasaya at kanitrina. Dagkal mo tinaitulong ni Nana Trina kada tayo, nanang. Iso nga rod akasaritak itinasaya at kan agyaman akbatan kan kuana. No kasta, talaga apagsardangan na kan nga agtrabaho di anak mo. Wan Trina, kan bakit akbatan, kasapulak matan ti agina na, kan sumardeng nga agtrabaho. Tadakat nga rodan trabaho ti anak ko. Ay katrumbang laang Kat nasaya at mat, tanasingpot di anak mo. Awan makunak iti anak ko, Trina. Nanakam, manipod idi ubing aging gadim makkel. Alang arudan, palubusan ka na sumardeng tapno makainanakamutan. Kat agyamanak iti tulong mo iti restaurant ko. Atoy.
Awatam daytoy, kas gunggunam ang nagtrabaho iti nabayag iti restaurant ko. Ha? Awatom mon. Talaga nga insaganak day tagatad para ken ka. Ay na, agyaman ako unay, Trina. Isumat lagayam anabayag asaan ka rimrim mo arbani. Agsakit kamot gayam. Awan nga rod. Nagrigat hindi kastoy kasasahad ko. Mabiit lang tailutuan ka iti kanam. Agyaman ako na ikan ka, Helen. Amangan no ka sa pulam ti aginanan. Nakapsot kan nga agtrabaho. Isu siguro nga agsakit kan. No saan ak nagtrabaho. Pangalaak nga iti kanag. Ala, bayam. Agremedyo ak iti mabalin mi nga itulong ken ka, bani. Dumawat ak iti tulong ka dagiti kalugaran tayo. Amayat amang ted iti tulong ken ka. Agyaman ako unay, Helen. Happy birthday, Nanang. Awatin nyo day ti regalo kon ka. Agyaman ako unay, anak ko. Uray saan ka agumatang iti regalok. Naragsakak lata. Tinapat agkat ka din na ka. Kaya't kung aramiden dagiti banag ang makaparagsak kada kayo, Nanang. Iti kasta, makapagsubadak iti kinasingpat yu kanyak. Sa anak mo't adumaw dawat iti sumapak anak ko. Uray saan kayong agkid daw. Ipaayan kayo lata, Nanang. Ladingitek nga ibagaken ka, kapsat. Ngam ka sa pula mo, ti agsubli iti pamilyam. Tapno adda mga sikasukan ka. Adda mat agitad iti tulong, ngam awan mat mga sikasukan ka. Sandak laki di akayat ang makita dagiti aginak. Padasek ti mapan ijay ayan nyo. Katsyak ti makisao iti pamilyam. Agsaysayang ka lang iti oras, Helen. Awan kastay padasek, Bani. Amok asikat ti anak ni Bani. Siyak gayam ni Nanam a Helen. Amok abinaybay anak ti amam. Ngam agkasapulan ita iti tulong ti amam. Agmaymaysan, ket awan mga sikaso kan kuana baro. Awanan bibiyang ko iti amak, Nana. Nabayagan alinipat ko. Gaputa binaybayan na kami. Saan ka kadi amaasi iti amam amasakit? Kas nakunakon, Nana. Linipat kon ti amak. Para kanyak, natayin ti amak. Alang nga rood, agpakada akon, kat agyaman ak iti oras nga impaay mo kanyak. Mabitla ang kapsan. Saan ka paya pumanaw? Kasaritak lang ti anak ko. Ha? Si kakadi ti asawa ni Bani? Uwan kabsat. Ay, itugaw mo pa'y kuma. Agkapi ka pa'y. Takasaritak laeng ti anak ko. Nanggag ko amin nga imbagbaga ni Helen. Masakit ti amam. Agmaymaysan. Awan namnamaan na no saan asikalaeng anak. Ngam, Nanang. Binaybayan na tayo idi ni Tatang. Uray pa'y. Alangan ati sabali a tao ti mga ramid iti pagrebengam. No saan man nga inaramid ni Tatang mo ti pagrebengan na idi. Saan mo kuman abalsan? Aramidem lata ti pagrebengam. Takas tati na singpat nga anak. Sige, Nanang. Tulungak ni Tatang. Dakkel ti respeto kada kayo. Iso atong palag no anya ti bilin nyo. Kasta ti panagayat ko kada kayo nga inak. Ditay baybayan ti pamilya tayo. Taawan to ti sabali ang makatulong kada tayo. No di ti pamilya tayo. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinday ibasa ti Isaya Kapitulo 5, versikulo 11. Asi kayo pay, da kayo anasapa abumangon, katrugyan yun ti aginom iti arak, agingga amarabyan kayo. Kastaunay ti panakabartak yo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno, Candia. Nanang, tatang, naawat ako iti trabaho. Ket itataadan trabaho, siya kun ti makaamo iti panagadal ni Shane. Agina na kayo mutang nga agtrabaho iti talon. Ay na, nagsayatan anak ko. Kamaudyanan na. Awanan ti pampanunutag a pagadalen. Sa dino nga iti pakaidistinwam kas pulis. Dito'y matla ang ili tayo, tatang. Ngam opisina ti pagtrabahwak. Ay ket nasayat, ano kasta? May mayatan ti opisina pagtrabahwam. Wan nga rod lakay. Imbag lakit din ta naawat adagos ni Ashley iti trabaho na nga inaplayan na. Uray ni Lenny, nanang. Tatang, ita nga aldaw nga inawagan ti nagaplayan na. Ama nga no naawat mo tanday jay. Ay na, numaawat, di dua kayon nga agtrabaho. Ay katuan tatang. Talaga nga ron ngagsarde nga kung ngagtrabaho iti talon, no kasta. Ipatalon kun taon, tinalawa at talon tayo. Kat anya nga rod ti aramidem, no saan kan nga trabaho. Ay katagkuy-kuy-yakoy akong dito'y balaya Wan, tatang. Uray agkuy-kuy-yakoy kayo nga agmalmalam. Lakay kayo muten. Iso nga agina na kayon. Ay na, no siya, diyak kayat ti agkuy-kuy-akoy nga agmalmalem anak ko. Agmula-mula aklata, tauray pang sidala ang dagiti maapit. Ay kat da kayo no day tati kayat yo, nanang. Naawat akon iti nagaplaya. Agtrabaho akon akas nurse iti maysa, kadagiti kalatakan nga ospital diti ayan tayo. Ay na, congratulations sa ading ko. Uray siya, naawat akmeten. Oh, makita yo itan tibo nga tirigrigat yo, tatang, nanang. Adan trabaho mi. Iso ada kami maten ti agtrabaho para kada kayo. Umanay mo't siguro ti apit mi iti talo na pangalaan mi iti kanen mi kininanang yo. Importante, da kayon ti makaamaw iti panagadal ni Shane. Imbagak meten ada kami ti makaammo, tatang. Da kami ti makaamo iti amin a magastos dito'y balay. Ala, say-saya atin yung nga rod ti trabaho yo, anak ko. Kun agan-anad kayo akanayon. Wan nanang. Ay, makapanerebyos. Ngam, excited aklat ta Agkararag talata ading ko. Patsyak akabailan ta daytoy. Into nagturpos di adi yo. At danton maestra tayo. Duhapay atawan, agturpos mo ni Shane. Ay na, kasla kayat ko ti agsilibrar Gaputad ang trabaho yo adwa. Kaya't ko ti aginom. Basta saan nyo asubraan, tatang. Alangarod tagpaili akman. Mapanak gumatang iti pagsasangwan tayo. Oh, apay ang nagadutin na idasar atarawon. Ada ka di okasyon? Simbang mat gaya man ti anak ko a maestra. Umay ka mat ata sumango ka na mangan. Kaya't kano ni tatang ti ag-celebrate, taagdan trabaho mi. Talaga? Naawat kayo nga agpadpada, manang? Wan, da kamin to matan ti makaamo iti panagadal mo. Iso asay-saya atom mo ti panagadal mo, anak ko. Tapno makaturpos ka mo't, kat makabiro kantumot iti nasaya at trabaho. Tuladem damanang mo nakaturpos da. Kitita, at dan trabaho da. Wen tatang, nanang, ikarigatak mo ti makaturpos. Tapno maadaanak to itinasayat at trabaho. June,
Mapanakon iti ayan dagiti natnateng amulak. Inak man bisitaan. Ang mga nukayat mo ti sumurot. Anya ngay kumati aramida kay Jay. Impatalon kumatan ti daduma adagata yo. Isungawanin ti problema kita. Kat anya ngay nga ti aramidem dito'y balay. Apay aya. Apay madingag yan akong dito'y balay. Kat isumat imbaga dagiti anak ta. Ala, makamuka nga raod. No siyak, masikuranak ngamin akasta ti aramidek. Kat sikaa. Jakmat biyangan ti kayat mo nga aramidan. Isu adinak mat nga rod bibiyangan. Nagalas ka ti panagsungsungbat mo alalakayan. Panawan ka man laengang. Tatang, arak yuman. Nay, apay, aginom ka manan. Untang, apay dakas aya. Ay, saan ka day? Anaginom kay di kalman. Sa bali idi kalman. Sa bali mat ita. Saan mo nga ibaga? Aka na yun ang ti uminom. Ay nagadukat nga ibagbagayon aya. Ikanda ka di iti lako yung arak o no saan. Tamapanak langan iti sabali nga store. Ay na nagloko kan. Mabit lang nga ro. Ikandak mo't lagayam. Nagadupay lang ang bagayo. Anto'y ti arak mo. Gusto nday tamay sa. Ay kat dipindi ah. Nukurang, di agsubliak to man na nagumatang. Naginom ka man. Apay, nadariklamom. Ay unay dayta na panagsungsungbat mo. Apay nagbartag ka man. Anya ayat ti isil-silibraram. Ay kat, tisaan ko na pa naggastos ah. Gaputa ko na dagiti anak ta. Nga isudan ti makamoy ti amin nagastos dito'y balay. Anya, gaputa kasta ti embagada, kasta mo taramidam. Ay katuwa na. Awan nga rod problema taitan. Nalpasan, di agrilaksak matain. Ay, jakamukan ka. Makaamukan o kasta ti kayat mong aramidan. Tatang, kuna ni Nanang, kanayon kayo kanong aginom. Apay, iparityo nga ginumak. Saan met? Gamsaan nyo mo't asansanan Awan problema, kanak ko. Naragsakak lang, iso nga gininumak. Iso adidak ko maparitan. Madanagan naklaang tatang. Ang mga nagsakit kayo iti daytang aramidan nyo. Saan nakagsakit? Nasalun atak? Da kayo nga ron ti makaam mo. Bastaan na danyo ti salon at yo. Tatang, sa dino ti ayan nyo? Ay namanang, nabartak manan ni tatang. Simra kan iti kwarto da kan ni nanang. Amangan no nakaturugan. Anyakit din ni tatang. Jakmat la makita ang mausawanan. Kanayo na nabartak. Wen nga rod manang. Kanayon nga ungtan ni nanang. Ngam awan mo't dengdenggan na. Kasangay na inton bigat. Damagag ko ma, no anya ti kayat na nga irigalo kan kwa na. Ayuwan gayam. Uray siyak. Nalipatak paikit din. Anya nga tati mayat nga irigalo kan kwa na. Manang, no damagam kanyak ti makaparagsak ka ni tatang, ti maibagat, imported nga arak. Anya? Awan matan ti amok ang makaparagsak ka ni tatang, no saan nga arak? Ay, saan? Jak kayat nga irigalwan iti arak. Tano ininumnan, awanton pakalaglagipan na. May mayat di mausar na iti mabayag. Happy birthday, tatang. Saan kayo mo't kuman nga aginom itang aldaw, takasangay yo. Isukit ti panaginom ko. Ta isilibrar ko, ti panagkasangay ko. Anya nga iti kaya tiyo regalo. Awan, anak ko. Awan mati kasapula kong. Unay kayo lakit din ay tatang. Tinsamot la arak kan ti makaparagsak kada kayo. Natumpo nga manak ko. Isuman kit iti regalom kanyak. Tay imported nga arak. Anya? Alan anak ko. Kaya't kumati imported nga arak. Ala, pagbigyan kayo itay ti dayta akid daw yo.
takasangay yukat nga rod. Ay na. Ngam, inton sumarunong agkasangay kayo, saan to kuman nga arak, tikid dawin nyo kanyak. Ay, wala na ko. Basta nam na maag ti arak arigalom ita kanya. Ita, tanalpas da kayon akinantaan. Lukatan yun ti regalo mi kada kayo. Ato ti regalo tatang. Awatin nyo, kat lukatan nyo. Ay na. Agyaman na kanak ko. Mabit lang at lukatak. Ha? Relo? Ananuak na dito anak ko. Kadak matrumrumwar. Kat isuot mo lata, inton rumwar ka. Day tama lata ngamin agin inuman tar aramidam. Di ka di mo agaliwaksay. Ay na, panagkunak anak ko. Ipadawat kulatan da ito'y arilo. Jakmut lang mausar da ito'y. Sayang lang. Itad ko lang nga, iti kasinsinyaw. Ay nalakay, saan regalo nga ron ti anak mo kun ka. Ipadawat mo kit dain. Mala, yag mo taidulin ko. Tausarum to inton rumwar ka. Mala, itid yung arudan ka ni nanang, ta iso ti mangidulin, tatang. Tay regalo mo't kanyak ngay asle, anak ko. Adto'y tatang. Lukatan yun, taday tati amok, ang makaparagsak kada kayo. Mabitla nga raw talokatak. Ay na! Aday ito'y ati magustuak a regalo. Important nga arak. Ay na! Anya nga tatiraman da ito'y. Ay, lukat ako na anak ko. Mala, agsilibrar tayon. Rugyan yung timangan, tarugyak matayin ti aginom. Tatang, mabalin ka di amangan kayo pa'y nga umuna sa kayon to aginom. Mga anak to inton madamdama. Uminumak pa'y. Agpulutan pa'y. Mala, mangan kayo latan. Ay una yan, Juni. Nagsapa ka nagriing. Ngam arak manin ti sangsangwam. Ay agtal na ka man lutis. Di nakman bibiyangan. Tadi ka mat bibiyangan. Aramidam lat ti kayat mo Naturog ka na, Bartag. Itatana ka rin ka. Agbartag ka manan. Nagimas nga ron to in regalo kanyak ni Asli nga arak. Itala makaramanak iti kastoy. Iso adi nakparitan. Tasayang da ito inusaan ko ama ibos. Ay kat mabalin mo mat nga inuman iti sabali nga aldaw day tanabatay. Saan Abangan no agbaw-baw taon. Kat sabalin ton tiraman na. Iso nga inumekon takaimasan na pay. Daka mukon ka. Day tala araken tinapatagken ka. Makabanlog mo ti trabaho at trabaho, Lenny. Aglib taman mo, takayat ko ti agpasyar. Wan, kayat ko launay day tamanang. Sa dino nga to tinapinta sa pagpasyaran. Konformiditan. Basta makapasyar tayo. Alaman nga rod, italaang mo't nga agpasyar tayo. Padasan tayo mo't ati agsursor. Wan amanang. Makatawantan nga agtrap-trabaho. Iso nga agaliwaksay tamat Kuna dagiti anak mo. Saan ka nga agin inom inton bigat, tagpasyar tayaw. Sa dinaw. Nalipata kun di imbaga jay anak mo apagpasyaran tayo. Kanya nga iti aramida ni Jay. Agpasyar laeng. Ay katuan tapno mapadasan mo't timapan iti sabali a lugar. Saan kat adito'y lugar tayo latan? Da kayon tulatan. Sana ka sumurot. Ay agtal na ka man. Di mo sayangan ti gundaway mo ang makapasyar iti sabali a lugar. Excited ak tupay. Sika, di mo kaya ti sumuraw. Kat, si kalaeng Saan nga rod kanyak? Manang, nasakit ka no ti ulo ni tatang. Saan ka no asumurot? Ay, unay mo ni tatang. Inyunay-unay kan kwa na nga, dapapanan tayo ita. Ay naanak ko, saan yun apilitan ti madi a sumuraw. Kinasaok mo't idi kalman, ngam awan dengdenggan na. Wan agbati latan ni tatang. Sayang mo't no saan tayo amatuloy gapukun kwa na. Ang mga no talaga, di nala kaya ti sumurot.
Talaga di na kayat. Gaputa araklatan ti pagragsakan ti amayo. Sapay 5 nga aldaw tayo iti pagpasyaran tayo. Ay kat makaamumutan ay tibiyag na. Baybayan tayo ngagmay sa bareng agnakam. Ibilin kun tulatan kadananang kentatang. Ibagak ngagmay sa amabati dito'y balay. Ay na, June. Adda ti pamilya miti sa bali a lugar nga agpaspasyar. Nagraragsak da iti ipupos da aladawan da. Idinto tasika. Handa ka dito'y nga agmaymay sa anabarbartag. Ay, pimpiman kapay. Sika, ti pagchichismisan dagiti chismosa iti tersinak. Ay na, siya ti pagchichismisan da ko nayo tatang. Katuan mat, da kayo a pamilya. Na, Ti amuda, binaybayan da ka dagiti anak mo. Gaputawan ka akadwada. Di da amaw, asika ti saan amangayat asumurot kadakwada. Nakaadal kanulaang dagiti anak mo. Saan dakan apagan anaw nga amada. ay. Sana pudno day tatang. Ipatpatagdak dagiti anak ko. Pilpilitan dak a makisurot ngagpasyar. Gamjak kayat. Kahit saan mat nga amaw dagiti tao abartak ka. Ta iti balay yulaang ti pagin-inumam. Saan da nga amaw ti mapaspasamak. Saan da nga amaw adi mo kaya ti sumurot nga agpasyar. Wala. Bayan nyo tatang. Sumurot aktaon kadagiti anak ko nagpasyar dan tumanay. Jakbat kayat apagchichismisan dagiti tattao dagiti anak ko. Jakayat ngay bagada binaybayandak. Gaputasan mo't ngagpaisuday ta. Ay, agbalbaliw ka nga minan, Jonay. Awan maganab mo iti arak. Si kamat laang ti agbalin ang nakakaase. No itultuloy mo ti panagininom mo. Ay, agasam day ta. Agsapa pa'y laang. Rugyamon ti aginaom. Agmalmalam kamatan nga umininom. Mariknak nga rod iti bagay. Ket nagkapsutak matayin tatang. Saan mo kuman nga urayan? Amala daw ti amin, anak kaw. Agbalbaliw kan. Ti arak no nalabas, makapadakas. Ngam nasaysaya at aliklikan, kat saan mon agamdan at imtiman. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbang nga oras kada kayo amin.